Sirimang-rimangion di Minggu Nasional na pasapulopaton tahun B. Pajahau perjolo sian panurirang Yehezkel biddu 2 ayat 2 sampai 5. Pajahau peduahon surat na peduahon Apostel Paulus tu halak Korin biddu 12 ayat 7 sampai 10. Berita nauli sian Markus biddu onom ayat 1 sahatu onom. Panurirang Yehezkel di bagasan pajahau parjolo pato tahun songo dia ibana marlas ni roha tung surape masai godang aka abat-abat nadia dopanna tarlumobi sian hala Israel. Dipilih debata jala dipadiri debatado si Hezekiel laho patol hason hatani debata. Berita halalas ni roha doho haluaun ikut totong di patol has panurirangi. Ati pe di BG halak manang so di BG. Tung surape adong hamaolon jalan nasai mangarehei panurirangi. Alai dang nalaho hea gabe sudak pakobasio de panurirang Yehezkel. Nang pesai nahirana so marlapatan jala hurang marparbue parulaon ni panurirang Yehezkel alai nangit-nangit say marhugudo hatani debata jala saylam ojak do tusaluhu jolma nau begesa. Pajahau peduahon patotahon songo dia hadirion ni Apostel Paulus di nama kobasi ruasi manghuton Apostel Paulus hahurangani dang nagabe si pangabati dinalaho para raton hatani Tuhan nang petung masay godang jolma lamang surut alani hagaleon doh aka abat-abat na dia dopana persea do Apostel Paulus naikon dipagok Jesus do aka hahurangan nai alani ido asa di do Apostel Paulus ay di hagaleon ido sun timbul hagugon ay cupang galeaw di sido au margogo ay lam margogo do Apostel Paulus hinorhon ni aka silang do aka abat-abat na niya dopanna lam marhagogo do tu Kristus do ibana hamaolon doho aka parukilon na niya dopan ni Apostel Paulus mabain gabi lam margogo ibana paraton Kristus tu saluhut aka jolma. Berita nauli di hari Minggu Nasional na pasapulopat tonon papatarhon tu hita naso marsanga Jesus di tano hatubuanna dang dijakon Jesus di tano hagodanganna dang dijakon aka keluarga tondong doho sisolho na Jesus di Nazaret di bona ni pasogina ubain naso olo dongan sahutana majakon Jesus ala dihilala dang tolak Jesus mangulahon si songoni dang tama jala dang mungkin diulahon Jesus si songone mangadopi na masai dang gabe ponggol pakilalan ni Jesus dang gabe mulak ibana totong do Jesus di bagasan tugos ni roha doho hapersiaon patol hason hanguluan na baru na pinasaha ni debata ama tu ibana dang muruk Jesus nangpe dang dijakon ibana lamar labok ni roha jala lamar seret ni roha do Jesus halabohon do haserepon ni roha ni Jesus do nagabe dalan ni akana toropi laho manada sakka ni debata ama sada ipola na boy sidang rimangion di Minggu Nasional na pasapulopat tonon ima totong marlas ni roha nangpe dang dijakon dongan hajol maun nama katai las roha molo dijakon donga kita alai nasomal namasa di hita jok do dang dijakon dongat ta hita nangpe dengan pabahenata somalna molo ta adopi jolma naso olo majakko kita olo do mabay dang tabo pakilalata hasit jala say naing manyan baloson ima bakko manang parange na hurang denggan na tapatuduhon ala say solo do pedi hita ikot dipasang pita HP molo tumpe dang dijakon akadong kita manang pabahenata na denggan
dang naiko gabe si pangabati di hita laho mangulahon na denggan alana Jesus pe nunga parjolo mangadopi si songone. Songo sahala na manghuto Jesus boy do hita marsiajar sian hadirion ni Jesus sendiri ra tung heado jala jok do hita dang dijakon akadongan pamikirion doho padapok na denggan dang dijalo akadongan jala boy do si songoni masa di tonga-tonga ni parrumah tanggaon di komunitas di asrama di parkosata doho diinganan perkara juata keluarga tanara di mangaleho diri di tonga-tonga ni huria lunggu doho di tonga-tonga ni jolma bolak olodo dang dijakon alani namangi buru ala dihilala keluarga ta mangabati nasida manang saingan punguan ni paruga mauta ra sipata olodo dang dijakon aka paruga mana asing rupani ditiki marsak kapita mangadopi aka narikot di parmuluat tahun totong do debata manaili tu aka jolma nasitong saya totong do dileho debata tupal tu sanuhu jolma na mangulahon na denggan tungsura pe ikut dia do pisipata akan napait doh na dari songo dia debata patuduhon dirina marhite-hite panurirang Yehezkiel doh apostol Paulus hita pe dipilih jala di halomoh debata do partohap diulaun si songoni naboy patuduhon haulion doh hadingganon de tonga-tongan yak kaparmoluan tungsura pe sipata ikopait adopan jala olo dang dijakon aha na taulahon jala rekot ingotota hita dang namangigil hasangapon doh puji-pujian alai namangulahon hatani debatado hita naing mahita marsiajar sia Jesus molo naing mangulahon na denggan doh natikos hita dihasianganon ikorradedo hita ditudal nakadongan dang dijakon akadongan jala ikorradedo hita mabege ungut-ungut dohot hata na madoit siya naka na jonok tu hita ikot tatailiyod do haserepon doho hasetiaon ni panurirang Yehezkiel do apostol Paulus na totong makilalaho jolma nagalena sida alai alani debata gawi margugo na sida ay gabe tung dipasiko debatado hagaleoni gabe hagugon namanotong jolma naso olo majako kita dang nagabe mangabati hita mangulahon na denggan doho natama jalan nagabe mabain hita mahiu madesu jala henggar hapor siauta alai baliksa disi adong naso olo majako kita disido lam martabatabba hagugutane baru jalan lam mangerbang do disi ngulu partudiota asa tolhas pakirimota nang saka ni debata di bagasan derita sayang dia ma lamar gogo hita dina mangadopi akadol manaso olo majako kita Tuhan ma mamaso-maso amin.